Sa Brigata 'e Tàtari torrat dae su Lìbanu. Su sutasegretàriu 'e sa Difesa, Calvisi, torrat gràssias pro su triballu chi ant sighidu. Sa Brigata Tataresa ghirat dae su Lìbanu, urint sighende unu mandatu de su Cussizu de sa Seguresa de s'ONU chi ant cumintzadu s'ùndighi de agustu de su duamizases. Giulio Calvisi, sutasegretàriu 'e sa Difesa, sa die chi ant coladu sas cunsinnas a sa Brigata 'e sos Alpinos Taurinense, at nadu, In custos meses de abbolotu pro more su Covid, sos militares de sa Brigata 'e Sassari, urint sighidos dae su generale Andria Di Stasio, ant triballadu in meda impinnu, urint in sa parte 'e bassu de su Lìbanu, ant atu cumprèndere a sa zente chi urint in cue pro istabilizare su logu e azudare sas pessones. Pro sa segunda borta sa Brigata 'e Sassari ant sighidu in meda sutzessu sa missione de pache de s'ONU. Ant sighidu tremizaotighentos cascos biaitos de seighi natziones. Ant assìstidu sa zente de su logu, ant dadu un'azudu a sos militares de su Lìbanu. Sighit nande su sutasegretàriu Calvisi, Sos azudos chi sos militares nostros ant dadu a sa zente est su frutu de su triballu chi si cheret fàghere in custas missiones, ghetàndeche a terra cussas barrieras culturales, religiosas e de sas limbas. Un'azudu mannu est istadu dadu cando una bomba at distrutu su portu de Beirut, sucurrinde sos ertos e azudande su personale de sas Natziones Unias. Torramus gràssias a su generale Di Stasio e a totu sos militares pro comente ant triballadu in custos meses.